kembali lagi di Sakaniar Channel. Jadi kita akan mengunboxing Mystery Meal DIY aku sendiri. Jadi kita ini ada resletingnya, bagus ya. Kita nanti kalau kita dapat ini milkshake ya, ini kita dapat roti yang ini. Lalu kalau kopi kita dapat cookies. Kalau ini boba ya, kita dapat kue tart. Jadi langsung saja kita buka. Ini mungkin satisfying ya, sobek. Oh, aku sudah dapat surprise. Ini dia, kita buka. Nah, ini dia. Sebenarnya sih pengen yang boba ini. Coba ya. Ini aku takut kalau kesobek, jadi kayak gini saja. Coba segini dulu, lihat dulu. Baru gini. Ada sedotannya nih. Ini sulit. Ini kalau bukanya karena ini kertas juga isinya. Masih juga plastik. Nah, langsung gini kita langsung lihat. Wow. Ini kita dapat apa saja nih? Ini juga ada krimnya. Nah, jadi kita dapat ini ada sedotannya. Tada. Lalu ini gelasnya kosong. Lalu ini kayak ada susu gitu, susu coklat. Lalu ini kita dapat krim ini. Ini lucu banget ini. Nah, apalagi kita dapat roti dan ini selai blueberry. Tapi warnanya ungu. Nah, kita sekarang mulai saja membuat. Oke, kita pertama-tama menuang susunya dulu. Ini menuang susu. Menuang susunya dulu. Nah, kita sudah tuang susunya nih, begini. Lalu kita kasih krimnya dulu. Nah, ini dia. Wah, seperti ini lucunya. Lalu sekarang kita tinggal kasih sedotannya. Ini dia. Ini jadi pakai solasi ya. Nah, begini milkshake-nya sudah jadi. Kita taruh sini. Lalu sekarang tinggal bikin ininya, rotinya. Kita sudah menuang ini selai blueberry-nya. Nah, ini dia bekal kita. Tada. Berarti kita dapat yang milkshake dan ini. Nah, begini. Tada. Ini kok kayak orang marah ya? Ya udah teman-teman. Jangan lupa like, subscribe, dan komen di bawah ini ya. Jangan lupa share juga ke teman-teman kalian. Bye-bye.